Kekuatan AI saat membentuk makhluk kombinasi hewan dan tumbuhan. 1. Bunga matahari dan singa. Akan membentuk singa yang berambut kelopak bunga matahari dengan armor. Yang kedua, sawi dan beruang. Beruang hijau dengan motif daun dan bersayap daun sawi. Ketiga, durian dan elang. Elang yang berubah menjadi bentuk bulunya seperti kulit durian. Menurut teman-teman, bagaimana? Apakah kalian suka dengan video kali ini?